Sai jotjot naeng lilu au di dalan na gok dosa au. Sai bahen nang rohangki mangadopi sudena i. O Tuhan, sai ro ma Ho mangurupi au. Natuatua ni huta, songon i pangula ni huria. Na parjolo, asa tamulai acaranta, bahenon nami parjolo tertib acara. Na parjolo i ma dibuka huria ma annon. Na mangihut muse marhata huasi ma hami pande ni suhut. Na mangihut muse pasahat hami ma tu hamu hulahula nami sagala. Na mangihut muse pasahat hami ma tu tulang nami sagala. Songon i ma na boi tarpasahat hami tertib acara. Baru dung i muse sahat ma tu hamu natuatua ni huta nami. Dung i ma annon pahampuhon ma hamu raja nami, hulahula nami sagala. Mangampu ma hami suhut. Boti ma. Ia, pinasahat ma partingkian on. Gabe, amang, gabe, gabe. Iya. Asa tamulai ma acara parmompoan tu rumaruma, i ma inang na naung parjolo di jolo ni Tuhan i. Parjolo sahali dibuka ende. Marende ma hita sian nomor 361. Laguna Sada Haporusongki. Sada haporusongki sian pardosaonki. Sada haporusongki sian pardosaonki. I ma Jesus Tuhanki naung lurus mudarna i. I ma Jesus Tuhanki naung lurus mudarna i. Sipalua ahu do i mual hangoluan i. Sipalua ahu do i mual hangoluan i. Jesus dang ulaonhon ndada hagogoon on. Jesus dang ulaonhon ndada hagogoon on. Ndang ala pelean i ro di iluilungki. Ndang ala pelean i ro di iluilungki. Na paias tondi i holan mudarmi sambing. Na paias tondi i holan mudarmi sambing. Rap ma hita mambahen tanda haluaonta di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, Ama parasi roha situtu, jala Debata sipangampul na sumurung. Saonari sahat ro di saleleng ni lelengna, rap hita mandok. Saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di ombas on pasahatonta ma donganta na monding on mompo tu bagasan rumarumana. Marhite i bongot ma ibana tu bagas na imbaru na manongtong i, sai gabe bagas ma i di ibana songon ruma sibagan ni Tuhan, sai disi ma ibana mariaria rap dohot angka halak na badia. Martangiang ma hita. Jala di bagasan tanganmu do hangoluan nang hamatean. Nunga dijou Ho dongannami on, i ma ro tu boru Sagala. mulak tu adopanmu. Hupangido hami tu Ho, jangkon ma ibana di bagasmu na manongtong i, jala lehon ma di ibana hangoluan na gok, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Tabege ma panjahon hata ni Debata di hita di bagas sadari on. I ma panjahon sian sinurat paduahon ni Apostel Paulus tu huria Korint. Ai on do huboto hami, di na tanggal bagas parlapelapean na sian tano on, adong ma di hami inganan na sian Debata. Bagas na so pinauli ni tangan, na mian saleleng-lelengna di banua ginjang i. Ai saleleng dison marhoihoi do hami huhut masihol, naeng harusolukhonnami inganannami na sian banua ginjang i, i ma sahatna. Songon renungan singkat di hita saluhutna, terutama di hamu keluarga Ompung Reja Doli Simanjorang, dohot sude di angka pinompar, nang di hita saluhutna. Molo tabereng sian hata ni Debata nangkinan, di na tanggal do bagas ni parlapelapean na sian tano on. Setiap manusia akan kembali kepada Tuhan. Sebab Tuhanlah yang menentukan setiap kehidupan. Ini kita memasuki Minggu Paskah yang ketiga. Di balik kematian, percayalah, ada kebangkitan. Roti hidup yang dari surga telah bangkit. Begitu juga dengan ibu ini. Dia telah senang telah berjumpa dengan Tuhan. Terutama sebagai seorang anak, angka pinompar, anak, boru, dohot sude na marholong ni roha. Holan tangiangmuna nama na boi pasahatonmuna tu orang tuamu ini. Terutama bagi ayahmu masih ada. Itu yang harus. Molo di hita Katolik, patik paopathon, ingot, ingkon do pasangaponmu natorasmu, asa martua di tano na nidok ni Debata tu hita, terutama bagi anaknya. Masih ada, Bapak. Urupi, Bapak. Berikan. Mama ini sudah senang. Apa maksudnya? Kalau dia, Bapak ini sudah saur matua, sudah marpinompar di anak, marpinompar di boru, nunga marpahompu di anak, marpahompu di boru. Ingat, hanya doa yang bisa kita sampaikan kepada orang tuanya. Dan kita pun nanti ke depannya akan sama seperti ibu ini. Tetapi apa yang kita harapkan? Kita harus mempunyai pengharapan kepada Tuhan. Tadi dikatakan, bagas na so pinauli ni tangan, i ma ruma-ruma na so pinauli ni tanganta. Alai na masihol do hita tu banua ginjang. Tuhanlah pengharapan. Debata do na manggomgomi sude apa yang kita perlukan di dalam kehidupan kita. Itulah ma ruma-ruma ni na so pinauli ni tangan dainang on. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debatanami, Anakmu sandiri nunga mate jala hehe. Parbadiai ma ruma-ruma on, parmianan ni naposom naung tinoum on. Asa anggiat marhite asi dohot holong ni roham, bongot ibana tu bagasmu na manongtong i, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Ama, Anak, Tondi Porbadia. Amin. Ulos, ulos saput, ulos tutu, anak ulos saput tua, ada di tangan. Nion saput, nion saput tua. Martangiang ma hita. Ale Debata sipangapul na sumurung, pasupasu ma ulos saput on. Ulos pamborhos ma i di tingki sorang ni ibana. Jala ulos panapul ma i di tingki monding ni ibana. Sai gabe tanda ni holongmu ma i mamborhos dohot manampil ibana di hangoluan na saleleng ni lelengna marhite Kristus Tuhannami. Amen. Tatangiangkon ma ulos saput. Ulos sapetua. Martangiang ma hita. Ale Debata sipangapul na sumurung, pasupasu ma ulos sapetua on, na naeng ampehonnami tu abara ni dongannami na marhabot ni roha on. Marhite asi ni roham dohot tangiang ni hami na pungu on, sai Ho ma na mangapuli keluarga on, asa hatop salpu lungun dohot dok ni roha nasida. Sai tanda ni holongmu ma i na palashon dohot manghapul nasida sekeluarga marhite Kristus Tuhannami. Amen. Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Ai rohamu nang mudarmu i do paluahon ahu tatorushon. Ai rohamu nang mudarmu i do paluahon ahu sian dosa i sude. Debatangku, Rajangku, siparholong Ho di ahu. Debatangku, Rajangku, siparholong Ho di ahu. Unang jujur be dosangku, Jesus Sipalua ahu, di Ho pinorsilang i. Unang jujur be dosangku, Jesus Sipalua ahu, di Ho pinorsilang i. Pinasahat ma tu keluarga, aningon. Tangiang panutup sian panggabean huria. Sada, dua, tolu. Naik, naik, kencang, naik, kencang, ya. Jolo di pahotas, saya panai. Iya, angkat. Alana do bantal i. Iya. Nah, ya, kamu mesti. Jangan gua baca lapis no. Mana kau tu ginjang? Dang, aduh, ipane ma pe tu ginjang. Ipane ma tu ginjang. Iya. Iya. Tiga. Oke. Dua marga Sangahulung, na baen hamu parpinna. Parjolo sahali mauliate godang hupasahat hami, i ma tu pala ni huria, i ma na mambuhai ulaon, i ma ulaon mompo dainang nami naung saur matua. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu amang, sian anggiat hupasahat Tuhanta, dan terbaik ma habis tarang tu hamu na pardenggan ni huria nami. Suang songon i ma nang di hamu raja ni dongan sahuta nami. Mauliate godang do tong pasahaton nami tu hamu sian hami hasuhuton. Ala di hamu do tingki na arga i, i ma na maniroi, na marujung, mulai na marujung di na on. Tongtong do ditiroi hamu hami hasuhuton di pasaor ma tuan ni inang on. Alani i tama situtu do hami sian hasuhuton mandok mauliate hami di adopanmuna. Suang songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami, tulang nami. Mauliate ma dipasahat roha nami sian hami angka gellengmuna. Ala hubereng hami do renta ni rohamuna, dilehon hamu do tingki na arga i. I ma di na ro hamuna tu bagas nami apala tingki on, i ma di na mangulahon adat parsaurmatuaon ni dainang on, i ma mompo. Nami pe sian hasuhuton marga Sinaga, mauliate ma tong dipasahat roha nami tu hamuna, hulahula nami sagala, suang songon i nang tulang nami sagala. Mauliate ma tong dipasahat hami tu hamuna. Jadi suang songon i ma di hamuna angka ianakhon nami saluhutna. Di partingkian on, di ari na uli na denggan on, ro hulahulanta. Jadi nasida rohana, i ma na pasahathon adat na gok, i ma adat parmompoon tu omakta on. Hami pe asa tangkas ma tangihon hamuna angka poda manang angka sibahen nasida adat tu nion omakta on da. Songon i ma, mauliate godang ma pasahat roha nami. Jadi pasahat hami partingkian on tu Parsinabunguna ma, langsung ma. Pasahat ma tu hulahulanta. Ia, mauliate ma. Songon i ma partingkian pasahat hami ma tu hamu hulahula nami sagala. Hami hulahulamuna marga Sagala na manggohi gokhon dohot jurujurumuna, i ma di ulaon mompo di ibotonami di bagasan tingki on. Las rohanami disi, asa anggiat ma tutu di ulaon adat na naeng taula di bagasan tingki on gabe mangkorhon angka pasupasu na godang ma i tu pomparan ni ibotongkon saluhutna. Alai sebelum hupasahat hami saput, i ma songon adat parpudi tu ibotonami, asa parjolo ma jolo hami mandok hata na uli, hata gabe, hata horas tu pomparan ni ibotongkon. Lumobi ma i tu laenami na tininggalhon ni ibotongkon. Di hamuna saluhutna pomparan ni ibotongkon, berenami. Bereng hami na saleleng on, bere. Usahamuna mamboan mama on, ibotonami on, ibotongkon, marubat, bereng hamu do na sagogomuna. Alai ala Kristen do hita, nangkin nunga parjolo tabege hata ni Tuhan na mandokkon nasa jolma ingkon mate do. Jala pos rohanami di parlao ni oma on, so tung gabe lilu haporseaonmuna. Na parjolo do imana mulak mandapothon Tuhan. Ate. Na parjolo do imana mulak mandapothon Tuhan. Jadi molo adong pe tangis manang ilu, saonari ma i. Alai adong do pangkirimon di hita, jumpang do hita marsogot. Molo halak Kristen, nasa jolma ingkon mate, jala ingkon dungo do di ari na tinontuhon ni Tuhanta. I do pengharapan manang pangkirimon di hita. Jadi pos rohanami di hamuna sude tubu ni ibotongkon. Unang be sai tingki hamu, unang be sai tangis, taikhlashon ma, naung borhat do imana mandapothon Tuhan. Secara daging memang borat do na marsirang sian natoras. Alai i do panjouon ni Debata di angka na hinaholonganna. Tinggalna martamiang ma hamuna. Pajonok hamu ma dirimuna tu Tuhan. Manang aha pe na pinangidomuna, sai na lehonon ni Tuhanta do i. Ala denggan do ibotongkon omakmuna on, tapaborhat mandapothon ibana. Jadi di ulaonta di botari on, ima ulaon mompo. Mompo masuk tu ruma-ruma na so pinauli ni tanganna. Laos dison ma annon bahenonnami adat parpudi songon saput tu ibotonami on. Alani i di hamu sude berengku, mompo ma angka na uli di hamuna, mompo ma angka na denggan di hamuna tu joloan ni ari on. Adong do hata ni situa-tua na mandokkon, Asa bintang na rumiris ninna tu ompunna sumurung. Anak pe di hamu riris di angka berengku. Boru pe antong tung torop. Iya, betul. Asa anggiat ma tu joloan ni ari on boi baenonmuna angka silas ni roha ni natorasmuna, silas ni roha ni hulahulamuna, mengkel ma iba tongkon mamereng, alana sioloi poda do hamuna sude angka gomparanna. Jadi ingot hamu ma, di ulaonta di bagasan tingki on, ulaon mompo do. Marsogot, adong dope angka hata pasupasu, hata na uli, hata na denggan tu hamuna sude gomparan ni ibotongkon ate. Sada rohamuna, lam ala naung dipajolo ibotongkon hamuna, lam tu dengganna ma, tu kompakna ma hamuna angka na marhahamaranggi, angka na mariboto. Masisungkunan. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Tahaporseai ma hata i, tubu ma hata i di hamuna, gabe dapotan pasupasu ma hamuna saluhutna. Gomparan ni ibotongkon ate. Ima. Hata i nian mungkin lae sandiri. Au ingkon au ma nian parjolo, atik na songon dia do roha ni lae. Alai ndang rohanta, roha ni Tuhan do. Jolma sumangkap dalanna, alai Tuhanta do na patulushon. Alani lae, na baru on dung sohot hamu laengku dohot ibotongkon, adong do hata ni Tuhan dipasahat tu hamuna, na so jadi sirang anggo so sinirang ni hamatean. Nunga terjadi lae. Alai ndang na gabe dao parsirangan na nimaksud ni Tuhan. Secara daging, ndang boi be hita masipangkulingan. I do maksudna. Jala on, tinggal lae, na pos do rohanami sian hulahulamuna. Na boi do lae, sanggup do lae manorushon cita-cita ni keluarga tu gomparanmuna saluhutna ate laengku da. Martangiang ma lae, pasahat ma tu Tuhan sude. Asa ro angka silas ni roha. Nang ma di hita tulang, hulahula. Ala jumpa ma tingkina hita mambahen saput. Bagaimana ma? Jadi songon i ma, lae da, asa dohononnami ma songon i dohot situatua. Asa andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang pergi sarimatua ma laengku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, sahat tu na marondongondong ate laengku da. Iya, Tuhan, iya. Bapa di umur, sehat ma lae tu ari na naeng ro. Jadi di ho itongku, itongku na burju, di tingki sorang ho ito, ro do hami hulahula. Ro do tulangmu pasahathon parompa tu ho. Jadi saonari pe di na laho borhat ho mandapothon Tuhan. Dison hami hulahula, pasahatonnami ma tu ho ito ulos parpudi manang ulos saput. Tangiangnami ma on ito tu Amanta Debata. Asa anggiat ma manaputi na uli, manaputi na denggan. Saput angka na uli, saput angka na denggan tu gomparanmi. Digomgom tondim ma itongku sude angka gomparanmi. Molo tung songon on pe nuaeng ito, ima ulos saput na boi tarpatupa hami hulahula. Sai Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Gomgom ma ito sude angka gomparanmi. Molo tung pe parjolo ho ito, sai mandapothon angka pasupasu ma sude angka gomparan na tinggalmi. Saonari pe pasahatonnami on ma ulos saput, ulos parpudi sian hami. Pasahat. Agak tinggi, Pak. Masuk. Iya. Tarik terus, tarik terus, tarik, tarik, tarik terus. Tarik terus. Ini, kalau gitu, tol. Iya. Oke. Iya. Jadi, di hamuna amangboru nami, silakan. Amangboru, nunga hupasahat hami be songon ulos saput manang ulos parpudi tu iboto nami. Tarsongon on pe amangboru na boi tarpasahat nami. hata ni situatua adong ma na mandokkon, molo tingting na tinopa inna ingkon golang-golang do pangarahutna. Tarsongon on pe na boi tapasahat hami tu lagu-laguna, Amanta Debata ma na mambohei pasu-pasuna. Pasahat hami ma tu ho. Ia, mauliate ma di hamu hulahula nami. Jadi, amang i, tahu podi-podi sahali. Ai ho do au, ompunta tong do sada ina. Na hudok disi, mauliate ma tu Bapa sian Tuhan. Apa? Turut di huria i, tarlumobi ma tu adat di hita adat Batak. Nangkiningan, nunga sahat be saput ni iboto nami on. Jala sekaligus ma muse naeng mangihut ma adat sian tulang. Ate amang parsinabul, ulos sampetua do goarna on. Dos ma rohanta ate. Antong dompakon ma hita. Jadi, dimulai. Tong do las rohangku mangihuthon. Nantoari nunga ro be au sian on manjaranku, jala hubereng tegar do ho. Sasintongna molo menurut goar ni ulaon on saur matua, nunga las be roha. Nunga singkop. Jala gabe do ho maranak, gabe do ho marboru, gabe marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai holan on. Tongkin nai tong do tajamotsa. Molo di hangoluan on, hangaluton, ro dope tongkin nai buluson. Mamolus hangaluton on, ndang boi songon na mardalan di balian, gogo maringkat. Mamolus hangaluton on, tontu ingkon adong butuh pangurupion. Pangurupion sian dongan jolma, khususna pangurupion sian Tuhan i. Jadi, na hudok hami disi, sian tulang, molo hami satongkin-satongkin do boi berengonmu. Tarlumobi anakmon dohot borumon, ndang tung mungkin tetap jaga-jagaonna ho. Alai na boi manjaga ho, molo hami mangkaporseai holan Tuhan i do. Jou ma Tuhan i, molo pe ngalut dihilala ho, di pardalan ni ngolu on, di naung ditinggalhon ni ibotongkon ho. Alai nang pe ditinggalhon, dagingta do na sirang, molo rohanta tong do taingot ibana. Jala ahu mandok, ingkon tongtong do ingotonta ibana. Jala pajumpang do hita suhut muse di jolo ni Tuhan. Marhite-hite haporseaonta. Alani i, dison ro hami, songon na manggohi adat ni ompunta na parjolo i, i ma na pasahathon ulos sampetua. Asa anggiat marhite-hite angka pasu-pasu ni raja dohot tangiang nami sian tulang, asa martua ho laho mangihut-ihut angka pomparanmon. Jala ingkon mamboan hatuaon do on di bagasan pomparanmon. Las roha ni pomparanmon, sekaligus martua ho di tonga-tonga ni keluarga. Alani i, hami sian tulang pasahathon ulos sampetua on. Asa anggiat ma songon nidok ni natua-tua, eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma pangalapan tua, horas ma hita diparorot. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos sampetua on, sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan. Molo hamu andap tu hita. Jolo hudok ma hatangku asa hujalanhon. Angku hubereng nangkin bah, ai torop do hape pomparan ni Toga Sinaga di Salambu on, ninna rohangku. Alani i, asa jumpang songon nidok ni natua-tua, asa balintang ma gabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna ma hamu suhut na marhahamaranggi gabe, ala uli jala denggan do hubereng hami marsipaolo-oloan. Di hamu angka berengku, dohot di beberengku, berengku baoa, bere boru. Memang molo di parborhat ni omakmon, ndang huboto holan au songon i da. Tarsonggot butul-butul do au. Alani aha asa tarsonggot? Ndang adong panagaman ingkon borhat ibana maninggalhon hita. Jala sude hita na pungu di tonga ni bagas on, ndang adong na rela dope palaoshon ibana maninggalhon hita. Pasti ndang adong na rela dope. Molo boi nian, ingkon rampak dope hita dohot ibana, nang pe hurang sehat ibana, tong dope las rohanta rap dohot ibana di tingki ngoluna. Jala porlu dope ibana di hita. Di hamu, berengku baoa, bere boru. Porlu dope ibana. Hurang sehat pe ibana, porlu dope ibana di hita. Jala godang dope nian sipainteonta sian ibana. Sepanjang perjalanan ni ngoluna, adong dope sipainteonta sian ibana. Alai, ala tung naung maragama do hita, naung adong do haporseaonta tu Debata. Hatana mandok, jalanmu bukan jalanku, pikiranmu bukan pikiranku. Jadi, dalan ni Tuhan ndang sarupa dohot dalanta. Pikiranta ndang sarupa dohot pikiran ni Tuhan. I ma mambaen tarsonggot hita. Hape mungkin jauh sebelumna nunga adong rencana ni Tuhan laho manjou ibana sian tonga-tonganta. Alai hita ndang rela dope. Alani i ma, mulai tapungka acaranta, sahat tu na tataruhon marsogot dung singkop acara i, taanggap ma ibana gabe sada raja di jolonta laho paborhatonta marsogot. Alani i hami sian tulang, hamu marompung nama tu hami. Molo pe holan hami dua halak dohot ompungmu boru on, naung dison ma hami sude pomparan ni parhuta dolok ompungmu. Hata ni ompungmu parhuta dolok do on. Jadi na nidok disi, nangkiningan nunga hupasahat hami hata sipaingot saotik tu bapakmuna on. Adong do sogot hagaluton boluson ni ibana di pardalanan ni ngolu. Molo nunga tua daging, jul do langka, tontu ingkon adong do na mangurupi. Hamuna ma na laho mangurupi ibana. Unang dibaen hamu marsak marsogot haduan ibana. Nang pe ndang godang sileanonmuna, alai usahahon hamu unang marsak ibana baen hamu. Tarlumobi ma bere angka baoa on dohot bere boru on. I ma ingkon hamu ate, pos rohanami, nang pe di pangarantoan hamu. Ingkon tong do ingotonmuna bapakmuna on. Asa tarida, asa dihilalahon ibana hatuaon i. Martua ibana, maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Ala nunga singkop. Ala nunga singkop hata sian ompung. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat singkop acara pargompok on. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Nunga sahat ma tu pasinabul ma ate, nunga sahat. Ia, mauliate ma di hamu tulang nami. Partingkian. Dison hami jongjong sian natuatua ni huta na maniroi angka ulaonta. Lumobi di ulaon di tingki on, ima di pargompokan ni dainang na marsogot on, di naung masuk ibana tu rumah-rumah na so pinauli ni tanganna. Las ma rohana di rumah-rumah naung tepat. Suang songon i ma di hamu parjolo hulahula sagala, tulang sagala. Mauliate ma amang raja, di naung pinasahatmuna angka adat hombar tu dainang na saur matua on, ima adat pargompokan di naung pinasahatmuna ulos saput dohot ulos sampekua. Anggiat ganjang umurmuna na laho mamulai angka pomparan ni dainang na saur matua on. Songon i ma hatanami tu hamu hulahula dohot tulang sagala, sian hami dongan sahuta. Suang songon i ma parjolo tu amanta Ompu Reja. Na pinasahat ni hulahula sagala nangkaning di tingki parsohotmu dohot inanta on, na so jadi sirang, ia so sinirang hamatean. Alai marlaba dope ho na tuatua, sahat ro sahat tu na saur matua, baru dipasirang Debata hamu. Sada sihamamerehononmu i tu Debata. Nunga be saur matua, nunga sohot be sude angka dakdanak na pinarumeon ni Debata di ho. Jadi alani, asa saba ma roham, asa poso roham pajonok diri tu Debata, pagogo ma tamiang. Debata do na tuk mangapuli roha ni angka na marsak. Ate. Jadi molo tung songon i pe hatanami sian hami natuatua ni huta, donganmu, las ma roham di tingki on, sahat tu ari marsogot na laho paborhatonta dainang na saur matua on di inganan parsatongkinan i. Debata ma na mangalehon gogo tu ho, asa margogo ho di na laho paborhat dainang na saur matua on. Molo tung songon i pe hatangku, las ma roham ate, Ompung Reja. Jadi tu hamu angka pomparanna, nunga saur matua be dainang on. Alai on ma beban. Adong hata ni jolma na mandok, pitu batu martindi, sada sitaon na dokdok. Di angka sitaonon songon on, molo angka dongan sahuta, angka natuatua, angka na marholong ni roha, holan pangurupion do sian hami. Suang songon i angka na marhahamaranggi. Alai anggo na manaon na dokdok i, hamu do. Alani gomos dohonon nami sian hami natuatua ni huta tu hamu sude pomparan ni dainang on. Alani pangarantoan do hamu sude. Sada do sipangidoan ni natuatua sian angka gellengna. Lumobi angka na di pangarantoan. Komunikasi do. Jadi asa boi sonang roha ni bapa on, unang putus komunikasi. Ndang alani sibahenon i. Ya. Apalagi saonnari holan bapa nama. So tung marsak dibahen hamu. So tung lahat on mangihut ho ma. Olo do alana marsak tong marsak i tor dialap tu hamu muse. Jadi lumobi di hamu angka pomparan ni dainang na saur matua on. Pagogo hamu ma tamiang. Asa tupa sude di angka sipingkiran ni roha di na laho paborhathon natuatua on. Unang gabe umpama na deba annon. Adong hata na matua na mandokkon, molo mamereng jolma na marrumah tangga sian jolo, boha bagak do rupana, mancung do igungna, alai molo mamereng di na paborhat natuatua songon sian pudi do. Boha do di pudian ni omakna i, natuatuana i, geor do. Jala hami na pos do rohanami, alana bapa on ketua serikat nami do on. Jala natuatua di huta nami do on. Pangidoan do on sian angka nasehat. Jadi di hamu angka gellengna unang pasuluthon. Sada ma hamu songon dainang nai, unang mardua songon dainang tua. Asa boi las roha ni bapa lumobi di na paborhat omak on. Dipasupasu Debata ma hamu. Songon nidok ni natuatua. Nunga balga tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopot. Nunga gabe be dainang on sahat tu na saur matua. Umgabean ma hamu angka pomparanna na umposo. Nunga be nangkin dipasahat angka tulangmu. Ulos saput manaputi na uli di hamu angka pomparanna, manaputi angka pansarian ma di hamu di pudian ni dainang na saur matua on. Asa sahat solu sahat tu bontean. Nunga be tutu sahat dipatupa angka tulangta, Ompung Doli, angka ulaon parmompoon di tingki on. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami natuatua ni huta, hupasahat hami ma tu hamu suhut. Di na pasahat saput hulahula, pasahat do sampe tua tulang. Nunga tangkas nangkiningan hubege hami angka hata na uli, hata na denggan. Tiop hamu ma i, pahusorhusor hamu ma i bagasan rohamuna, jala hangoluhon hamu ma i. Martua ma angka na umbege hata pasupasu, jala goaron ma ibana anak ni Debata. Martua ma sibuat dame, goaron ma ibana anak ni Debata. Sahat ma tu hamuna sude angka hata uli, hata na denggan, sian natuatua ni huta, sian paimua ni suhut, sian tulang, sian hulahula. Asa dohonon nami ma songon nidok ni situatua tu hamuna saluhutna: Eme sitamba tua inna parlinggoman ni siborok. Tuhanta ma na martua, horas ma hamuna sude diparorot. Songon i pe angka hata pasupasu, hata na uli, hata na denggan, Naung pinasahat ni angka hami hulahulamuna, adong do hata ni natuatua na mandokkon: Harbangan ma i dalan tu huta, balatuk ma i tangga tu jabu, dalan tu jabu. Hata pasu, hata gabe, hata horas naung dipasahat ni hami angka hulahulamuna, buat hamu ma i manang tonga ni jabu. Asa tutu tu inna duhur, tiotio ma i anggolote. Hata pasu, hata gabe, hata horas, hata na uli, hata na denggan naung hupasahat hami tu hamuna. Sai ulang ma muba, sitongka ma i anggo mose. Sahat ni solu inna sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat be ulaon, ulaon mompo taulahon di bagasan tingki on, sahat ma hita gabean jala horas tu joloan ni ari. Saonari ma amangboru, pasahat hami ma tu hamuna, ampu hamu ma na uli, ampu hamu ma na denggan. Boti ma. Mauliate. Songon i dohot natuatua ni hula nami. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, tulang nami. Mansai las roha nami di partingkian on. Elek hamu poda hata na uli tu hami saluhutna pargellengonmuna. Jadi molo tong hata mauliate pinabotohon nami tu hamu saluhutna, sai Tuhanta ma tutu na mamaloshon tu hamu saluhutna. Ganjang nama umurmuna saluhutna. Jadi angka hahipason, anggiat tu ari na mangihut asa lam tu dengganna partuturanta tu joloan ni ari on. Ia na mangampu ma hami tutu, raja nami. Tarsongon sian hami adong hata natuatua mandokkon: Turtur, turtur inna duhur, tio, tio inna lote. Hata pasu gabe na pinasahatmuna, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata pasu gabe na pinasahatmuna, ampuan nami ma hot martonga ni jabu. Sahat ni solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaonta di partingkian on, ulaon parmompoon di dainang nami on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma hata pangampuon sian hami, berhasil pinasahat ma tu parhalado nami, asa tutu ma dohot tangiang. Hita sian nomor 376. Unang sai ingot be sude dosa nai, holong ni roha ni haluaon i. Unang sai ingot be sude dosa nai, holong ni roha ni haluaon i. Antong tapasada ma saluhut tangiangta i, marhite na rap mangingothon tangiang na niajari Tuhanta Jesus tu hita, martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua songon na di banua. Lehon ma tu hami sadari on sipanganon nami siganup ari, jala sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa na pinasahat tu hami. Unang togihon hami tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Songon i ma di hita, horas ma hita. Di ambilan nai ma hamu, raja ni amangboru. Tarlumobi ma di hamu natuatua ni huta Hombar Balok, hita na 10 huta sisada bius. Asa padompak-dompak ma hita raja nami, asa tiroi hamu hami bona suhut marga Sinaga. Ima songon hulahulanta dohot tulangta. Molo tung songon dia annon pangidoan ni hulahulanta dohot tulangta, jala las i ma annon sitolokan nami sian hami raja ni Ombar Balok. Ate, tarsongon i ma ra ate. Iya. Jadi songon i ma suhut nami. Laos i do sitolopan nami di hata ni Ombar Balok nangkaning Raja Panjaitan. Manang songon dia pe pangidoan ni angka hulahulanta, rade dison. Tarsingot di pangidoanta, sipatupaonta di na laho manomu-nomu haroro nasida marsogot. I ma sian na marmiak-miak. Alai molo boi hami marpangidoan. Gabe tulang. Pangidoan do da, i tu Tuhanta pe marpangidoan ndang muruk ate. Gabe tulang. Jadi so tonggo hami hulahula marpangidoan gabe muruk hamu unang ate. Mauliate ma marsogot di sungkun-sungkun ni raja huta. Tangkas do nangkin hutangiangkon hami. Alana ulaon marsogot ulaon saur matua, partangiangan saur matua. Nga marpahompu sian anak, marpahompu sian boru iboto nami. Molo hami ndang marpangidoan, molo ndang boi amangboru, lombu jonggi manang do lombu sitio-tio. On pangidoan. I ma elek nami raja nami, na boi tarpatupa nami, na hombar na manomba saluhutna hulahula nami, na boi tarpatupa nami, na marmiak-miak ma raja nami. Mauliate ma di hulahula i. Songon i ma di hamu tulang nami sagala. Tulang, di ari marsogot, i ma di ulaon parsarumatuaon, sarumatua ni dainang nami on, somba nami mandapot hamu tulang nami, na boi tarpatupa nami tulang, sian na marmiak-miak ma. Baen do na di sipanganon, Bapak Ketua. Aris be. Baen do. Mauliate ma di hamu amanta raja, inanta tu soripada. Molo tung songon i pe sipanganon na boi tarpasahat nami, adong hata na tua-tua na mandok, tintin na tinopa, gollang-gollang pangarahutna. Otik so sadia pe raja nami, na boi tarpatupa nami bona suhut, Amanta Debata ma na mangogit angka pasu-pasuna. Sai jangkon, o Tuhanki, sai jangkon, o Tuhanki. Ni Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amin. Unang be sai songon na marsak be bapa. Ikhlas semua pada bapa. Selamat jalan, Mama, eh. Dama, dama, di betiar ni Mama. Iya. Siapa sih? Rapak mamu. Si Reza molo adong dope sidohononmu. Apa aku bae? Di Lampung terus tu mama mandapothon ahu. Sekarang. Udah, selamat jalan, udah. Ima, salam masih baca. Telepon, ama ada menelepon, terus tu siang malam menelepon, tapi ndang angkat telepon ama. Ima, salam dong, dah. Itu ama, selamat jalan ama, udah, ama, dah. Iya. Anak siapa sih? Satu-satu. Holan oke salah gue itu, ole. Pangidoanku parumaenmu sehat-sehat nimmu. Iya. Mama dapat tiar nimmu le. Baik. Apa, aha ma jolo? Non. Daong. Daong. Ima non na hasiholan sian inang. Barita ni ompung on. Sonari inang di ari sadari on. Pabie ari inang. Ya, naung holong do Tuhan i tu inang daripada hami na ro, karena tu inang singkatna. Inang, mangido hami tu Tuhan, sai parjambar ma da inang, nuntuanku nai, siamun ni Tuhan. Pangidoan nami tu Tuhan, parjambar ma inang di siamunna. Mangkorasi ma saluhutna inang simatuangku. Sehat-sehat hami sude angka pinomparmu inang. Selamat jalan ma inang. Padahal mate oma, terjebak do oma, mangido hepeng. Alai boto oma, alai susah boru mon. Dungkon oma do, annon ma i boru. Nunga do. Sadari pe ma e, nga malum be sahitmu, jala ndang adong martona ho tu ahu. Telepon do ho dung posa sahitmi, alai ndang olo be mangkatai ma e. Jadi be ma oma e, ndang adong manadingkon hata tu boru mon. Ndang adong na martelepon tu ompung mon e. Biasana ma martelepon nama e. Anakmu dara, Arta, Renal, Corona, sai mati dapot 05 e, mangido tu ompung mon. Ate kan dapot kuli ompung mon ma e. Sonari pe ma e, nga malum be sahitmu ma e. Sehat ma be ma ho ma e. Selamat jalan ma di ho ma e. Sai mangkorasi ma sahat tu hami sude angka ompung mon. Selamat jalan ma inang. Nga malum be sahitmu. Sai na tua i ma, dompak ni siamunna, sai nangga, mangkorasi ma sahat, bereng ma punggu-punggu mon, sehat ma gabe. Sehat terus tu joloan ni ari na nangga, selamat jalan inang. Selamat jalan, Mama, ya. Sehat-sehatlah bapakmu yang dua ini kau tinggalkan, terutama si Alvaro, Mak. Sehat-sehatlah ya, Mak, kau tinggalkan. Selamat jalanlah, Mama, ya, Mak. Begitu juga dengan Bapak. Sehat Bapak ya, ikhlaslah Bapak kepergian Mama ya, Pak, e. Kasih minyak, kasih aja, kasih aja. Kasih itu. Kasih, kasih. Dari Pangrutu. Selamat tinggal, Abang. Jalan. Apa Herlina, apa Herlina jo. Semua. Semua. Pos ro ni abang, sudah do hita. Sama lagi. Udah, udah kok. Jadi songon i ma, sahat ma tu baen. Iya. Sudah, sudah.